Ua luam lauj kaub qab ntug. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, tsoom nkauj muam yawm yij muam phauj yawg laus thiab tsoom phooj tsoom ywg nyob thoob rau lub ntiaj teb no. Tau los lawm li ob peb hnub no, kuv Xais Kham kuj tsis khoom los hais dab neeg pub rau nej txhua leej txhua tus tau mloog thiab. Yog li ntawd tam sim no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg yuav los tham pub rau nej txhua leej txhua tus tau mloog. Yog li ntawd thov caw nej txhua leej txhua tus cov uas sawv daws nyiam kuv hais dab neeg ntawd sawv daws npaj siab los nrog kuv mloog thaum pib mus rau thaum xaus seb nws ho zoo li cas. Zaj dab neeg no nws muaj lub npe hais tias vim txoj kev txom nyem nyob saum yaj ceeb no, yog li ntawd tus txiv thiaj yuav tau mus ua luam lauj kaub qab ntug nyob dab teb kom tau lub lauj kaub los ua mov noj rau cov me tub me nyuam. Niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, zaj dab neeg no nws tshwm sim lub sij hawm ua ntej thaum muaj koj pog thiab kuv yawg. Yog li ntawd peb muab txhais tau hais tias yog dab neeg lawm, vim nws los tau ntau ntau lub tiam neeg no lawm ces peb muab ua dab neeg nawb mog. Niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, zaj dab neeg no nws tshwm sim nyob rau thaj tsam ciam teb qhov uas sib txuas nyob ntawm qaum teb teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Nplog lossis teb chaws Suav ua ke thaj tsam av ntawd. Lub sij hawm caij nyoog ntawd tseem xawb txawm muaj ib niam txiv. Ib niam txiv no ces nws kuj ua lub neej txom nyem. Lub sij hawm no nkawd kuj yog yug tau me nyuam coob 12 leeg me nyuam. Yog li ntawd tus loj los muaj, tus me los muaj, tus nyuam qhuav yug los muaj. Lub sij hawm ntawd nkawd kuj yog ua liaj ua teb npaum li cas los tsis txaus rau cov me tub me nyuam noj thiab tsis tag ntawd tsis muaj lub lauj kaub loj loj coj los ua mov rau lawv noj, ces muaj cov lauj kaub me me xwb ces ua mov tsis txaus rau cov me nyuam noj li. Yog li ntawd nkawd ib niam txiv thiaj los sib tham hais tias, tus txiv thiaj hais rau tus niam hais tias, me koj niam, wb los ua lub neej muaj me tub me nyuam coob npaum li no, wb tsis muaj ib lub lauj kaub los ua rau cov me nyuam no noj hlo li. Yog li ntawd yog koj kam no ces cia kuv mus ua luam nyob rau dab teb es seb mus ua seb kuv tau lub lauj kaub qab ntug coj los mus rau wb ua zaub ua mov rau cov me nyuam yaus no noj es lawv thiaj yuav hlob tiav hlob tiav cej, thiaj yuav hlob tiav nkauj tiav nraug tau, thiaj yuav los pab tau rau wb. Ces tus poj niam thiaj li hais tias, me koj txiv, yog li wb yeej cov me nyuam yeej coob heev lawm, yog wb ua khwv saum yaj no xwb ntshe wb yuav khwv tsis tau lub lauj kaub qab ntug los mus ua rau lawv noj. Ces cia koj mus khwv nyob rau dab teb es koj mam li mus khwv seb puas tau lub lauj kaub qab ntug coj los rau wb ua rau cov me nyuam yaus no noj. Yog li ntawd mas lub sij hawm no kuj tsis paub hais tias cas thaum ntawd lawv hais li ntawd ua li cas lub sij hawm ntawd neej ho pais tau rau hauv dab, dab ho pais tau rau saum neej los yog vim li cas kuj tsis paub thiab. Tam sim no nyias nyob nyias ib qho, koj ho tuaj tsis tau rau kuv teb, kuv tuaj tsis tau rau koj chaw lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no lawv hais tias tib neeg mus tau rau hauv dab teb, lawv hais li ntawd ces peb kuj hais tias tib neeg mus tau dab teb lub caij nyoog ntawd thiab. Ces leej txiv tseem hais tias, me koj niam, yog li ntawd no ces tag kis koj npaj na, koj npaj es kuv yuav mus ua luam rau hauv dab teb. Ces tag kis lauj, qaib qua laws lauj, ces tus poj niam sawv tsees los muab kiag ib tug lau qaib sam coj los tua kiag hauv siav sov so, nti kiag rau tus txiv su, puab kiag ib co ncuav txoom puab uas hlais hlais ib co txiv tsawb nyob rau sab hauv coj los ua kiag cov ncuav txoom puab ces muab coj los nti kiag tus txiv su, vim rau qhov txoj kev mus ua luam nyob rau dab teb no mas deb heev li, tsis paub hais tias yuav mus tsawg hnub tsawg hmo thiaj txog. Yog li ntawd tus txiv thiaj li txiav txim siab hais tias yuav mus ua luam nyob rau dab teb lauj. Ces tom qab uas tus poj niam nws npaj su tau tag ces sawv ntxov tsees hnub ziab pag, ziab tej me toj roob hauv pes ci iab, tav tau lub sij hawm thaj tsam li ntawm 5 moos rau sawv ntxov. Lub sij hawm no tus txiv thiaj li tau nqa leej niam cov uas mov su thiab thiaj li sawv kev mus rau dab teb lawm. Ces leej txiv nws kuj pais ua luam rau dab teb tau peb lub xyoo txwm nkaus, tseem tau cov nyiaj tsis tau txaus yuav lub lauj kaub qab ntug thiab. Yog li ntawd nws thiaj tsis tau rov qab los tsev, nws thiaj xav hais tias cia nws ua ib xyoos ntxiv seb puas tau lub lauj kaub qab ntug es yuav nqa los mus ua rau cov me tub me nyuam noj. Nws thiaj li ua luam rau xyoo thib plaub lauj, ces nws pais ntev lawm thiab. Peb ua leej tib neeg Hmoob nyob no mas nws tej dab tej qhua yuav tsum tau muaj tus teev tus tiam thiab, yog li ntawd ces nws leej txiv tau mus lawm ces tsis muaj tus teev tus tiam lauj. Ces npaj no tus Xwm Kab txhoj puab ces Xwm Kab thiaj li muab leej niam uas nyob saum yaj saum no tus ntsuj plig muag rau tus txiv ib tug dab uas yog tus hluas nraug dab. Ces lub sij hawm nqis kiag los rau xyoo thib plaub no lauj, ces leej niam tseem pib muaj mob, ces leej niam tseem mob tau muaj mob ciaj xeeb cawv xwb lauj. Ces mob tau ib lub hlis txwm nkaus ces leej niam yuag yuag, ces tus niam tau tuag lub sij hawm ntawd lawm. Ces thaum tus niam tuag tag nrho ntawd ces tab tom puv nkaus tau uas tus txiv pais ua luam nyob rau hauv dab teb ces tau nyiaj yuav kiag tau lub lauj kaub qab ntug. Ces tus niam tuag ib tsug 13 hnub ces lawv kuj muab tso plig tag. Ces lawv muab tus nyuj, thaum yawg tseem ua neej nyob saum saum yaj no mas yawg tu tau ib tug nyuj dub thiab ib tug phaw nyuj dawb. Ces lawv muab tus phaw nyuj dawb thiab tus phaw nyuj dub no tua rau leej niam, ces nrog leej niam los mus rau dab teb. Ces thaum no tus txiv yuav tau lub lauj kaub qab ntug lauj, ces tus txiv nws thiaj coj lub lauj kaub qab ntug hais tias yuav coj rov qab los saum yaj saum no los mus ua noj ua haus rau cov tub me nyuam. Ces nws kuj sawv kev los hauv nruab dab los rau saum yaj, ho tus niam no ces nws tuag lawm ces nws tus ntsuj mam huab xyw nws kuj sawv kev saum yaj saum no mus rau nruab dab nrog tus txiv dab ntawd. Ces ua cas leej txiv nyob saum neej no nws thiaj li nqa lub lauj kaub qab ntug los ib hnub tsaus ntuj ntais, tshav ntuj ntab hav tag kiag ua cas txog kiag ntawm ib sab hav pom kiag nws tus phaw nyuj dawb es ib nram khaub ncaws, pam uas chaw pw los mus pom dheev nws ces nws tseem hais tias, phaw nyuj dawb tseem hais tias, Txiv, cas koj pais ntev ua luaj es koj pais ntev npaum li no es kuv niam peb twb los lawm lauj. Ces nws tias, Ua li cas koj niam nej ho los? Koj pais ntev ntev es kuv niam nco nco koj thiab ces kuv niam peb twb lawv koj qab los lawm, es tshuav phaw nyuj dub thiab kuv niam lawv tseem lawv qab nrad. Nws thiaj li ntshai roj ntsuam los hla plaws ib lub hav rau sab tim no ntsia kiag sab hav sab tid ua cas pom tus phaw nyuj dub ris ib nra nyiaj nra kub. Ib nra nyiaj nra kub no mas nws yog cov nyiaj cov kub, cov nyiaj txiaj xyab ntawv uas thaum tus leej niam tuag es lawv muab txaug es lawv muab hlawv rau tus leej niam ntawd ces tus phaw nyuj dub ev cov nyiaj cov kub ntawd. Ces phaw nyuj dub tseem los pom dheev nws ces kuj hais tias, Txiv, cas koj pais ntev tag npaum es kuv niam peb twb los lawm, phaw nyuj dawb thiab kuv niam peb twb los lawm, es koj mam ho los txog ko. Ces leej txiv tias, Es koj niam ne? Kuv niam thiab kuv niam tus txiv tseem lawv qab nrad. Nws mob siab dhau lawm nws thiaj li tuam ya khiav tso sa ntws hla plaws lub kwj ha ntawd tawm plaws sab tim no. Tab tom tshav ntuj, hnub poob thav saum npoo ntuj, pom kiag nws tus poj niam. Tus poj niam thiaj li hais quaj kiag rau tus txiv hais tias, Ntuj me koj txiv, ua cas koj yuav pais ntev tag npaum li no, es tav no es koj mam li los ntawm ko? Kuv tos koj, kuv nco nco koj es kuv lawv koj qab los lawm. Ces nws thiaj tias, Koj niam, ua cas koj tsis zov cov me tub me nyuam es koj yuav los ua tus dab tsi? Nws thiaj tias, Koj txiv, koj tuaj lawm ntev ntev, kuv twb mob mob es kuv lub cev ntaj ntsug ces twb tuag twb lwj rau ua av tag lawm es kuv tshuav kuv tus ntsuj mam huab xyw es los mus rau dab teb lawm xwb es thiaj los ntsib koj no xwb. Ces tus txiv tias, Tsis tau li na koj niam na, kuv twb los pom koj lawm ces koj nrog kuv rov qab mus saum yaj xwb xwb mus ua rau cov me tub me nyuam yaus noj mas thiaj tag. Yog tsis ua li ntawd mas tsis tag, vim rau qhov kuv twb tuaj khwv lub lauj kaub qab ntug no los mus rau wb ua noj ua haus rau cov me tub me nyuam es lawv thiaj yuav hlob tiav hlaub tiav cig tiav nkauj tiav nraug. Yog li ntawd koj yuav tsum nrog kuv mus xwb. Ces tus poj niam tias, Leej txiv, me koj txiv, kuv yeej hlub koj kawg kiag tab sis mas kuv nrog koj mus tsis tau lawm nawb mog, vim kuv lub cev nqaij daim tawv tus roj tus ntshav lwj ua av tag, tshuav kuv tus ntsuj mam huab xyw lawm xwb, yog li ntawd kuv nrog koj mus tsis tau lawm. Ces leej txiv tias, Yog hais tias cuaj koj los koj mus tsis tau, 10 los mus tsis tau, ces yog li ntawd ces koj nrog kuv pw hmo no tso, es kuv thov ua niam txiv nrog koj hmo no tso, mas koj tsim nyog koj mus los koj mam mus. Ces nws tias, Me koj txiv, txawm koj nrog kuv nyob, koj nrog kuv pw los wb ua niam txiv tsis tau lawm mog, es koj ua ib siab es rov qab mus hlub kuv cov me nyuam saum yaj, vim kuv nrog koj mus tsis tau lawm, es tshuav koj lawm xwb ces koj mus hlub lawv nawb mog. Nws tsis tseev li lauj, ces nws thiaj li hais tias yuav tsum pw xwb, nws yuav tsum nrog uas tus poj niam pw thiab nrog nws ua niam txiv tso tso mas nws thiaj yuav zoo siab no ces tus txiv dab ntawd thiaj tias, Ua li no leej yawm npawg, yuav pw los sis koj pw, pw ib hmo tag kis zoo li cas no los koj mam li ho mus. Lawv thiaj li pw rau hmo ntawd lauj, ces maj no nws thiaj li pw nrog tus poj niam ntag lauj. Ces thaum nws yuav pw no ces cas nws yuav tsaug zog tsis tsawv, yuav tsaug zog tsis tsawv ces nws looj hlias lus. Nws looj hlias ib pliag ntshis nws tsim dheev los nws xuas zog nws yuav nrog nws tus poj niam pw, yuav tsuav ntsuag rau tus poj niam ntag no, nws lub siab xav. Tab sis ua cas nws cev loo tes xuas ntuj, cas tsis yog nws tus poj niam tib pag niag kua lwj xwb, ua rau nws poob siab nthav tias, Ub, ntshe nws tus poj niam tau xiam lawm tiag. Ces nws thiaj li ua siab pw ntawm ib sab ntawd ib hmos kaj ntug plaws. Ces tus poj niam thiaj tias, Me koj txiv, koj zoo siab thiab koj txaus siab lawm los tsis tau? Ces nws tias, Tsis tau li. Ces tus poj niam thiaj tias, Yog li ntawd koj ntsia kuv ua rau koj saib nawb mog. Ces tus poj niam thiaj li tib tshuab ces thiaj pom thaum tus poj niam tseem mob mob es yuag yuag tshuav pob txha. Tib tshuab dua pom thaum lub sij hawm tus poj niam tuag lawv quaj tej cov me nyuam yaus quaj zaws dua tej tshuab qeej ntaus nruas los npig npig npag npag npig npig npoog npoog ntawd. Ces tag nrho ces o, nws thiaj li ua ib siab tias, Koj niam, yog li ntawd koj tuag lawm tiag tiag ces koj mus tso kuv rov mus hlub kuv cov me nyuam nyob saum yaj lauj. Ces tus poj niam thiaj tias, Koj txiv, mus los cia koj mus nawb mog, es koj mus hlub lawv nawb mog, es thiaj li muaj tus hlub, vim kuv los lawm tsis muaj tus hlub lawm mog. Ces nws thiaj li ev lub lauj kaub qab ntug los lawm, ces tus poj niam thiaj pais rau nruab dab lawm lauj. Ces nws thiaj los tau ib hnub ob tog tsaus, tshwm plaws rau nws daim qub teb, ua li cas nws tej me ntug teb phob tag, fab tag, fab nyo, nws lub me tsev teb tej me vos thaum nws yuav mus nws vov tshiab khi ntawd lwj tag, tej ntsaum kab rwg xwb pleb rau thoob puag saum ru tsev. Ces nws thiaj li los kiag rov qab los rau pem qub zog pem no los txog ntua tim ntug zos ntsia kiag cas pom nws cov me nyuam mas sib qawg quaj zom zaws nyob rau ntawm qhov rooj. Cov me nyuam pom dheev nws, cov me nyuam thiaj li khiav tuam phov ntws tuaj quaj dai lias rau leej txiv tias, Kuv txiv, cas koj yuav mus ntev luaj, niam twb tuag lawm, es niam tsis nrog peb nyob lawm. Ces nws thiaj hais rau cov me nyuam tias, Cov me nyuam, nej tsis txhob quaj mog, kuv twb pom koj niam lawm, kuv twb los ntsib koj niam nram kev, yog li ntawd koj niam twb tuag, koj niam pais yuav txiv nyob rau nruab dab lawm, es tshuav kuv mam los hlub nej. Ces leej txiv thiaj los nrog cov me nyuam nyob tau ib xyoos txwm nkaus los ua rau cov me nyuam noj, ces ob tug hlob nws kuj yeej loj phau hais tias ua noj ua haus tau lawm. Ces leej txiv nco leej niam dhau lawm lauj. Lub sij hawm no leej txiv kuj los mus nyob tau ib xyoos tab sis nws kuj tsis yuav poj niam li thiab, vim nws nco nws tus poj niam uas pais nyob rau hauv nruab dab lawm. Yog li ntawd nws thiaj los hais rau ob tug hlob hais tias, Ob tug me tub hlob, nej nyob nawb, nej ua rau cov yau noj, es kuv nco koj niam heev lawm ces kuv yuav lawv koj niam qab pais hauv dab teb na, es kuv mus coj seb puas tau koj niam rov qab los. Yog kuv coj tau koj niam rov qab los no ces koj niam wb mam li rov qab los. Es kuv mus lawm no ces koj ua, nej ob tug hlob nej ua rau cov yau noj na, es nej tsis txhob hais tias nej tsis hlub cov yau, nej phaj nyaj nyam hlub cov yau, ua rau cov yau noj kom cov yau thiaj li loj tiav hlob tiav ceg na mog. Ces ob tug hlob thiaj tias, Ua li mas txiv, yog tias koj nco niam heev no los koj mus nrhiav seb puas pom kuv niam. Yog li ntawd leej txiv thiaj li rov qab tuaj mus rau hauv dab teb lauj. Ces leej txiv thiaj li tuaj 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 tau peb hnub thawm tho, Ces thiaj li tuaj txog rov qab rau hauv dab teb, thaj tsam ntawm tus poj niam mus yuav tus txiv dab ntawd lub zos. Ces thiaj li tuaj txog tom tus txiv dab thiab nws tus poj niam lub tsev lauj. Ces ua cas pom tus poj niam pub qaib ntawm qab tsib taug, tus poj niam thiaj tias, Koj txiv, koj tseem tuaj dab tsi na? Ces nws thiaj hais tias, Me koj niam, kuv mus nyob saum yaj, kuv nco koj heev dhau lawm ces kuv thiaj lawv koj qab tuaj xwb. Ua li leej yawm npawg ne, nws mus qhov twg lawm? Tus poj niam nws thiaj li hais tias, Leej yawm npawg nws pais hais plaub lawm, nws tsis tau los. Yog li ntawd nws thiaj li hais tias, Koj txiv, yog koj tuaj txog lawm ces los hauv tsev, los nyob hauv tsev no. Ces nws thiaj pais nrog nws tus poj niam nyob lauj. Ces nws kuj pais nyob tau peb hnub ces tus txiv dab ntawd nws thiaj rov qab los txog. Txiv dab thiaj tias, Koj tuaj los leej npawg? Nws thiaj tias, Tuaj. Tab sis mas tus txiv dab mas nws yeej paub hais tias nws yog uas nws tus txiv dab tus poj niam tus txiv nyob saum yaj saum no. Yog li ntawd tus txiv dab nws thiaj li hais rau tus poj niam hais tias, Koj niam, koj saib npawg kom zoo na, tsis txhob pub npawg mus ub mus no li os. Kuv muaj hauj lwm ntau, kuv yuav tawm mus ua hauj lwm es koj saib nws kom zoo, txhob cia nws mus qhov ub qhov no li, kom nws nyob twj ywm hauv tsev xwb. Ces tus poj niam tias, Ua li ntawd los ua li ntawd mas koj txiv. Ces npaj no yawg kuj nyob nrog nws tus poj niam ntawd mus tau peb lub hlis. Ces tus poj niam thiab tus txiv dab ntawd cov qaib quaj quaj yuav noj qhauv, ces tus poj niam thiaj li nqa qhauv pais pub qaib nram qab tsib taug lawm. Ces phau di lub sij hawm ntawd nws ho muaj kiag ob tug hluas nkauj dab es nws yuav tuaj mus da dej, ces nws tseem hais tias, Leej nus, koj nyob hauv tsev xwb es koj nrog wb mus da dej nram qab zog nrad. Ces nws kuj xav tias sov tag npaum no ces nws muab txoj niag phab phem dawb dawb coj los vam nws lub niag duav. Sov tag npaum no ces kuv nrog ob niag hluas nkauj ntawd pais da dej tso saib. Lawv thiaj li mus kiag nram qab zog, ces phau di pais txog ntua nram qab zog lauj, ces pom ib niam txiv npua cia li sib tsuav ntsuag nrad, sib tshov nrad. Ces lawv pais ntsia kiag ib niam txiv npua sib tshov ces ob yaus, ob niag hluas nkauj ntawd cia li pais thawj thiab ua kiag ob tug niag me nyuam maum npua los yog me nyuam nkauj npua. Ho tus txiv neej ntawd ces nws cia li pais thawj thiab kiag ua ib tug me nyuam quab npua, nws txaij duav. Ces ua cas tsaus ntuj tus txiv dab rov qab los txog tsev tsis pom tus poj niam ntawd tus txiv nyob saum neej saum no lawm. Ces thiaj tias, Koj niam, ua cas tsis pom leej yawm npawg lawm? Tus poj niam thiaj tias, Puag ta es kuv pub qaib no es nws cia li muaj ob tug uas hluas nkauj tuaj yaum, lawv cia li pais nram qab zog nrad ces pais da dej no ces cia tsis pom los li lawm xwb. Ces nws thiaj tias, Ob, koj niam, koj tsis tsim txiaj koj cia leej yawm npawg pais ces ntshe zaum no ces ntshe muaj teeb meem rau leej yawm npawg lawm lauj. Yog li ntawd ces nws thiaj li tuam phov ntws pais nram qab zog pais txog ntua nrad cas pom lawv tus me maum npua tam sim yug tau peb tug me nyuam, ob tug me nkauj npua ho ib tug me quab npua. Tus quab npua mas nws txaij duav dawb. Ces nws thiaj paub hais tias thaum uas nyob pem no mas tus txiv neej ntawd mas nws muab ib txoj phab phem coj los sia nws lub duav ces tus txaij duav ces yuav tsum yog nws xwb. Ces tus txiv dab ntawd thiaj li pais tias, Ua li neb tus me nyuam npua no nej yuav muag li cas kuv thov yuav. Nej txawm nyiam muag li cas los kuv thov yuav. Ces lawv tias, Ob, niam qhuav yug xwb, tsis muaj cov yug thiab, tsis muaj cov coj los tu thiab es lawv tsis muag. Thov muag xwb es nws yuav. Ces nws thiaj rho loo tau peb npib nyiaj pov rhees rau lawv ces lawv thiaj muab kiag tus me nyuam npua ntawd rau nws coj los. Ces nws coj los dhau plaws ntawm lub tsev pem toj, nws tib nplawg taub hau tua niag me nyuam npua ntawd tuag kiag qhov muag ntsais ntsais ntawd ces nws thiaj los txog pem tsev no cas pom tus txiv, poj niam tus txiv neej uas tus txiv nyob saum yaj no ho zaum tib pob pem tsev pem no txog txog siav. Thiaj tias, Leej npawg, koj mus dab tsi lawm? Nws thiaj tias, Ab, puag ta es ob niag hluas nkauj tuaj yaum kom kuv mus da dej no ces peb cia mus da dej nram qab zog nrad xwb. Nws thiaj tias, Ob, nej pais txog nrad nej twb pais thawj thiab, zoo rau qhov koj muab txoj phab phem coj los khiab lub duav es kuv thiaj cwj tau koj es kuv twb muab niag me nyuam npua nrad nplawm taub hau tuag koj thiaj rov qab los no, yog txhob ua li ntawd ces mas ntshe yuav muaj teeb meem rau koj li lawm. Ces Nws kuj nrog nkawd ib niam txiv ntawd dab nyob hauv dab hauv nyob tau peb lub xyoos txwm nkaus. Ces saib tus poj niam saib los nyuaj heev, tus txiv dab ntawd saib nws los nyuaj heev ces thiaj li sib sab laj tias, Ab koj niam, yog cia leej yawm npawg nrog wb nyob li no wb laj saib dhau lawm, ces cia wb muab leej yawm npawg xa rov qab lauj. No ces tus poj niam thiaj los hais tias, Me koj txiv, koj yog neeg, koj yog tib neeg, koj cev nqaij daim tawv tseem nyob, tus roj tus ntshav tseem nyob hauv koj lub cev. Ho kuv ces tshuav tus ntsuj mam huab xyw lawm xwb, kuv cev nqaij daim tawv, me pob txha twb lwj ua av saum yaj lawm. Es zaum no koj txawm tuaj txog los tuaj nyob npaum li cas los koj yeej nrog kuv ua tsis tau neeg lawm. Ces koj rov qab mus mog, cia kuv tus txiv wb xa koj rov qab mus saum yaj, koj rov qab mus hlub wb cov me nyuam nyob saum yaj. Ces tus txiv thiaj li hais tias, Ua li ntawd mas koj niam, tus txiv quaj quaj, tus txiv thiaj tias, Ua li ntawd los koj niam paub hais tias kuv txawm tuaj nrog koj nyob los tsuas yog hais tias pom koj xwb, kuv yeej ua tsis tau neej nrog koj lawm, ces kuv rov qab los tau. Ces ib niam txiv thiaj hais tias, Koj niam, yuav muab koj tus nees xa los yuav muab kuv tus nees xa? Ces tus poj niam thiaj hais tias, Cia muab koj tus, koj tus thiaj khiav ceev, koj tus thiaj muaj zog, cia muab koj tus rau uas kuv tus txiv ntawd coj pais. Ces nkawd thiaj li sib tau loo li ntawd ces thiaj li muab tus txiv dab ntawd tus nees dawb xa ntawm tus txiv Hmoob, tus txiv neej ntawd los rau saum yaj saum no. Ces kaj ntug plaws lauj, ces leej npawg dab ntawd tus poj niam ntim tau ib co su thiab muab rau leej txiv, tus txiv ntawd tias, Me koj txiv, koj nqa cov su no rau koj na mog, es koj caij tus nees no pais os. Koj caij pais ib hnub, hnub thib ib tsaus ntuj ntais yuav txog ntua ntawm nais npab na. Ces nais npab yuav hais koj hais tias, nais npab thov yuav koj tus nees, koj tus nees zoo nkauj heev los koj txhob muag mog. Koj hais tias tseem yuav mus kev deb es koj hnub twg koj rov qab los txog koj li muag rau nais npab. Hnub thib ob koj yuav sawv kev mus ib hnub tsaus ntuj ces txog Caub Moos na. Caub Moos los yeej yuav hais tias Caub Moos yuav thov yuav koj tus nees los koj hais tias koj tsis muag ib yam nkaus. Hnub thib peb los koj yuav tau mus ib hnub tsaus ntuj ntais yuav txog Caub Kheem os. Caub Kheem los Caub Kheem yuav thov yuav koj tus nees los koj hais tias koj tseem muaj kev mus kev deb es hnub twg koj los koj mam muag rau Caub Kheem xwb. Ces koj txhob muag os. Es koj yeej meem caij pais hnub thib plaub ib hnub thaw tho ob tog tsaus ces tshwm plaws ces txog huab tais qaum ntuj teb chaws na. Ces thaum no txiv huab tais qaum ntuj nws yuav hais tias nws thov yuav koj tus nees no ces koj mam li hais tias muag los muag. Ces koj hais rau txiv huab tais hais tias yog txiv huab tais caij pais ncig ntiaj teb no ces hnub thaum twg yog txiv huab tais caij pais es nws tsis nrov dawg ces txiv huab tais txhob qhib qhov muag, yog nrov dawg no ces kom txiv huab tais qhib kiag qhov muag thiaj li caij tau no na. Tab sis mas ib niam txiv ntawd twb vas pheem kom tus txiv nyob saum yaj no nws los mus ua huab tais nyob rau qaum ntuj lawm. Ces nws twb vas pheem kom huab tais caij tus nees huab cua ntawd ces los rau ntiaj teb ces thaum ntawd nws qhib qhov muag ces tus nees huab cua raug cua tshuab ces txiv huab tais poob ntiaj teb thiaj tuag ces tus txiv uas nws thawj tus txiv ntawd thiaj tau ua huab tais nyob saum qaum ntuj. Nkawd twb vas pheem tau li no lawm ces nws thiaj li hais li no rau tus txiv. Npaj no nws thiaj li los lauj, ces nws los tau ib hnub tshwm plaws rau nais npab, nais npab yeej hais li tias nais npab yuav yuav tus nees los nws tias, Nais npab, kuv tseem tshuav kev deb yuav mus, hnub twg kuv los txog kuv li muag rau koj. Tag kis nws pais hnub thib ob ib hnub thaw tho tshwm plaws Caub Moos, Caub Moos los Caub Moos noog li ntawd nws kuj hais li puas tas hais rau nais npab thiab. Hnub thib peb mus ib hnub tshwm plaws rau Caub Kheem teb chaws, Caub Kheem tias Caub Kheem yuav yuav los nws kuj hais tias nws tseem muaj txoj kev pais kev deb, hnub twg nws rov los nws mam li muag rau Caub Kheem. Ces nws pais hnub thib plaub lauj, ces nws pais ib hnub ob tog tsaus, ces tshwm plaws rau txiv huab tais qaum ntuj teb chaws. Txiv huab tais qaum ntuj teb chaws mas zoo li zoo lauj, me tub mab tub qhe, me liaj ia teb chaws mas ntsa ia. tseem tshaj hauv Vees Cas thiab. Ces yog li ntawd, txiv huab tais tias, Me tub, koj los koj tus nees no zoo nkauj heev, kuv thov yuav. Nws thiaj tias, Txiv huab tais, yuav yuav los kuj sis, cia koj yuav. Ces txiv huab tais thiaj yuav, ces txiv huab tais thiaj tias, Yuav tau tus nees huab cua zoo lawm ces txiv huab tais yuav pas ncig ntiaj teb. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj li yuav pas ncig ntiaj teb, ces nws thiaj hais rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, yog koj caij kuv tus nees no mas, thaum twg koj caij pais es yog nws tsis hnov nrov dawg no ces koj txhob rua muag na, koj yeej meem qi muag. Ho yog nws nrov dawg no ces koj rua muag es thiaj li caij tau na. Nws thiaj li hais li ntawd rau txiv huab tais, ces txiv huab tais xav tias ntshe yog li ntawd thiab. Thaum mas yog txiv huab tais mas txiv huab tais ruam ntau xwb thaum. Ces thiaj li tso rau txiv huab tais caij, txiv huab tais thiaj caij ib hnub ces nrov dawg, ces txiv huab tais qhib plho qhov muag saib no ua cas tshwm plaws ntiaj teb ces niag nees huab cua xwb, ces nees huab cua raug cua ntsawj ces plam plhuav tes taw tuag tas, ces txiv huab tais nrov vwg puag hauv ntiaj teb, txiv huab tais tuag tib tug kua muag txiav txim, ces txiv huab tais tuag lawm lauj. Ces mas nyob rau qaum ntuj tsis muaj huab tais, ces thiaj li hais tias kom tus txiv neej ntawd nws pais ua huab tais nyob rau saum qaum ntuj, ces nws thiaj li tau pais ua huab tais nyob rau saum qaum ntuj, pais kav yim meem teb yim meem chaw nyob rau saum ntuj. Ces nws pais ua huab tais tau ib xyoos lauj, ces nws nco nws cov me tub me nyuam, tsis paub hais tias nws cov me nyuam ntsuag nyob hauv ntiaj teb ho nyob li cas lawm. Ces nws thiaj li xa xov los rau hauv ntiaj teb hais tias kom cov me nyuam ntsuag uas nyob hauv ntiaj teb ces lawv mus nrog nws nyob rau saum qaum ntuj tag nrho txhua txhua leej txhua tus no. Ces nws thiaj li xa xov li ntawd los rau hauv ntiaj teb, ces cov me tub me nyuam ntsuag, leej twg yog me tub me nyuam ntsuag ces thiaj li nce mus nrog nws nyob rau saum qaum ntuj lauj. Ces mas no Ces npaj no nws thiaj li tshaj xov los rau ntiaj teb, ces cov me nyuam ntsuag thiaj nce tuaj mus nrog nws nyob tag nrho saum qaum ntuj lauj. Ces nws pab me nyuam kuj tuaj thiab, ces tus pab me nyuam thiaj tuaj nyob rau tom nws lub tsev nkuaj nyuj. Ces nyob nyob nws tseem pheej muab txoj niag phab phem coj los sia ntawm duav, ces pab niag me nyuam mas pab me nyuam cwj tau thaum lawv txiv yuav mus rau hauv dab teb mas nws muab txoj niag phab phem sia ntawm duav, ces pab niag me nyuam tseem seev hais tias, Ab, txiv huab tais ne txiv huab tais, cas koj nim khwv li peb txiv, thaum peb txiv nyob nco peb niam, peb txiv nim yuav mus nrhiav peb niam hauv dab teb, peb txiv nim muab txoj phab phem coj los sia duav ne. No ces nws hnov ces nws hais tias, Cov me nyuam, nej hais dab tsi? Lawv tias, Peb tsis hais dab tsi os txiv huab tais, tsis muaj dab tsi. Ub, nej dag xwb, nej sim hais saib yog nej hais dab tsi kuv twb hnov lawm. Ces lawv thiaj tias, Txiv huab tais, yog peb hais los koj txhob cem peb na. Peb hais tias koj zoo li peb txiv, thaum peb txiv, peb niam tuag peb niam pais nyob hauv nruab dab lawm, peb txiv nco nco peb txiv pais raws peb niam nyob hauv nruab dab, peb txiv muab txoj phab phem sia duav zoo li koj no na txiv huab tais. Ob, nws thiaj paub kiag tias pab ntawd yog nws pab me nyuam lauj, ces nws thiaj li hais rau pab nyuam tias, Cov me nyuam ntsuag, nej txiv ces tseem yog kuv los mas, es kuv caum koj niam pais hauv dab teb, koj niam thiab koj niam tus txiv nkawd thiaj muab kuv xa los ua huab tais nyob rau qaum ntuj xwb los mas cov me nyuam. Ces lawv cov txiv tub lawv thiaj sib qawg quaj sib qawg quaj sib qawg quaj ua nws kua muag yuav luag tag. Ces lawv thiaj li sib qawg quaj txiv rov qab los mus ua txiv ua tub ces npaj no nws thiaj li rov muab cov uas me nyuam ntsuag uas tsis yog nws pab ntawd xa rov qab los nyob rau ntiaj teb. Ces lawv ib co txiv tub ntawd ces lawv thiaj li ua huab tais nyob rau qaum ntuj thiab ua me nyuam huab tais nyob rau qaum ntuj tag ces lawv thiaj li mus ua lub neej tsis txom nyem nyob saum qaum ntuj. Ces thaum ntawd ces yawg uas piav txoj dab neeg no rau kuv yawg txawm cia los nyob rau ntiaj teb ces yawg tsis paub lawm hais tias lawv lub neej no ho pais xaus rau li cas lawm. Ces niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, zaj dab neeg hais tias ua luam nyob rau dab teb uas lauj kaub qab ntug los xaus txij li no xwb. Yog leej twg ho nyiam kuv hais dab neeg thiab no los sawv daws soj ntsuam mloog, kuv yuav hais ib zaj tshiab lawm yav tom ntej. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas cov nrog kuv mloog thaum pib rau thaum xaus. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev nyob qab nyob zoo, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, noj mov me kom rog ntau, noj mov ntau kom tab tom haus rau yus lub cev xwb es kom ua rau yus muaj lub dag lub zog zoo xwb no mog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Tsis hais Hmoob tsis hais Nplog txhua leej txhua tus, yog leej twg ho nyiam mloog yeej meem mloog mus kom kawg, mloog ua ib lub tshuaj ua vib xej coj los kho rau nej txhua leej txhua tus lub hlwb kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, kom sawv daws muaj lub dag lub zog ho muaj lub laj lim tswv yim khwv rau koj lub neej kom tau noj tau haus txhua yam txhua tsav txhua hnub txhua hmo. Ua tsaug ntau.